Andrzej, Andrzej! Yeah! Yeah! Słyszałem to. Zepsułem. Głupi kubek, nie będę nic kupił. A, my gramy, tak? No, o, sorry. O! Słuchajcie, ja sobie przyniosłem takie fajne urządzenie. Zobacz się pokoju z tej gitary. Tam w środku mam zegarek. To jest godzina, nie żartuję. Cicho. To jest takie na siusiaka, polecam, fajna zabawa, tylko ja muszę się... poczekaj, o Jezus Maria, ale to się kiwa zupełnie jak ja za 3 godziny, dobra, tego źle. No nie, w tym zespole to jest mi wiadomo, wychodzi na to. Nie wiem, Darek, w samochodzie się buzia nie zamyka, tutaj to dupa. Jak żony. A, wstydzi się. Nie, dzisiaj żona jest dobra, nie, faktycznie, lepiej nic nie mów, bo to może być wykorzystane przeciwko tobie. Spotkacie się u adwokata. Piosenka, ale gdzie? Piosenka o tym, że jestem gdzie jestem. Wyszedłem rano z mieszkania, telefon zostawiłem na potem. Tak pusty jest, nie mam planu działania. Nic nowego, całe życie tak prowadzę się. Wczoraj się dzwoniłem, szkoły wielki, nie naszych nawet nie kojarzę, nie dziewczyny, coś tam świeciłem. Nie wiem po co, ona na boku kogoś ma. Myślę o jutrze, bo ja mam przedwczoraj, nie wracam do domu, a nie. Chciałbym się skupić, może nawet już startować, i na końcu się żałować. Wczoraj wracam do domu, a nie. Chciałbym się skupić, może nawet ustartować. Tak w końcu się żałować. Ruszę, bo ja mam wczoraj, wracam do domu, a nie. Chciałbym się skupić, może nawet ustartować. Tak w końcu się żałować. Dziękujemy. Słuchajcie, my już zmierzamy powolutku do końca. Ostatnia piosenka, która też zamyka naszą płytę, ile dobrze pamiętam. Nie wiem, czy ktoś był na naszym ostatnim koncercie, na którym powiedzieliśmy, że jest to koncert ostatni, więc mamy dla was złą nowinę. Robimy drugą płytę, bardzo jest nam przykro. Także oficjalnie powracamy po 2 tygodniach ogłoszenia tego, że już nie gramy. Renata. Piosenka, ballada dla wszystkich
jednorakich bandytów, dla Cindy, dla tych, którzy po prostu wolą to robić samemu. Czy to z lustrem, czy z ogórkiem, czy z bananem, bez znaczenia. Róbcie to, co robicie i róbcie to, co róbcie. Może ja wam książki pisać, nie? Siadam w pokoju, zamykam moje drzwi, odpalam komputer, Jenna, co się śni, świetna fabuła na mym ekranie. Chwile pełne wzruszeń, w pościgach stękany. Nic tak nie poprawia krążenia, gdy w zasięgu marenia. Ona zna troski i bóle, zawsze potraktuje czule. I gdy berło miłości złapie, twoje łzy szczęścia wychapie. Szanuj więc swą Renatę, tak jak mamę i tatę. Laski na stole rozświetlają swoje nogi, błysy w szkole rozświetlają pierogi. Wszystko przypił dookoła, oni strzelają na boisku gola i polo! Solo! Nic tak nie poprawia krążenia, gdy zasięgną marenia. Ona zna troski i bóle, zawsze potraktuje czule. Gdy berło miłości złapie, twoje łzy szczęścia wygapie. Szanuj więc swą Renatę, jeśli chcesz mieć zdrową prostatę. Dalej działa, w związku z tym kończymy koncert. Słuchajcie, kochani moi, dziękuję wam bardzo, że przyszliście, że jesteście. Pamiętajcie, Trójwód jest tania impreza, bez waszego wsparcia tej imprezy nie było, ale tego wsparcia cały czas potrzebujemy, także jeżeli chcecie coś kupić, zdobyć, napić się, zapraszamy tam do tego stoiska, bo robimy to dla was, ale i dla nas również. Bawmy się dobrze. Natomiast w tym momencie Darka poprosi o pojedyncze dźwięki, żeby tak mój głos ładnie brzmiał swoim głosem. I chciałbym przedstawić zespół. Dareczku, od H poproszę, po jednym nutce. Bo ja nie słyszę, jestem taki wielki, że nie słyszę. Nie podoba mi się. Już wiem, jak druga płyta będzie brzmiała, w kółko ten robię. Słuchajcie, kochani, zespół Coco Bongo, który zakończył działalność, ale gra dalej, ma się dobrze i robi tylko płytę. W przyszłym roku pewnie będzie, już powoli kończymy. Po mojej lewej, tak lewa, tak, nie piszę do ręką. Po mojej lewej stronie Polo, proszę o brawa dla niego, duże. Dziękuję wszystkim. Dziękuję wszystkim, tłumaczę z zachodniopomorskiego na pomorski. Dziękuję, wzruszony. Tam z tyłu, nie powiem tego to zawsze, to jest po prostu Przemas. To jest człowiek, dzięki któremu tak naprawdę dalej gramy. Dziękuję ci, Przemek, już będą, ale cię uwielbiam, bez ciebie by nas nie było. Brawa dla niego. Ale jestem jeszcze większą mędą, także dlatego gramy razem. Tomek Buszmiński, wada wymowy, brak matury, brak perspektyw. I coś tam gram i próbuję się napić piwa i czekam na to. Dziękuję bardzo. A fajne to, nie? Zagraj. Podoba mi się. Drzwi jak płakają, nagle uchylają się. Moja matka wchodzi i widzi, że oglądam brawo. Co się dzieje tam? Sprawdzam się i krzyczę głośno. Patrz, włosku, kochana! I tak nie pobrałem krążenia, tylko się rupem marenia. Ona za troski i bóle, zawsze pobrakuje czule. Gdy berło miłości złapie, twoje łzy szczęścia wygapie.
To jest spore raty, tak jak mamy i taty. Yeah. Cześć, na razie, pa. Chodźcie się napić, chodźcie pić, chodźcie kupować wszystko. Dziękuję. Kongo Bongo! Ludzie, którzy żywią się bobem. Może jeszcze jeden numer. Macie jeszcze coś w repertuarze? Mamy, ale Jak nie zagracie, to się obnażę. Włączcie go, bo ja się nie chciałem obnażyć jeszcze, dopiero za 2 godziny. Słuchajcie, bo ludzie przychodzą na skargę. Pokaż pytona! Ma publika strona! Pokaż pytona! Ma publika! Włączcie go, włączcie go, włączcie go. Włączyć go! Włączyć go, niech idzie. Macie, z racji, że nie pamiętamy już starych kawałków, bo było jeszcze 10. Jezu, ja się śmieję z własnych żartów. Ja powinien iść do lekarza. A nie, i tak już chodzę, za późno. Słuchajcie, ja myślę, że z racji, że tak się wam bardzo podobało, nam się ten kawałek, znaczy mi się najbardziej podoba. Oni lubią Krawczyka, ja nie lubię Krawczyka, ale lubię Krawczyka. Zagramy piosenkę, którą myślę, że wielu z fanów, słuchajcie, bądźmy szczerzy, wielu z nas dzisiaj tę piosenkę śpiewa po pijaku w domu, leżąc pod kodrą. Czemu żadna ze mną tu nie przyszła i znowu muszę się dotykać sam w kupę. Do pierwszego zapomniałem, co to gaz. Dziewczyna niedobra dawno zostawiła mnie. Zostało bajando i dawanie w gaz. Podam koszulę do istnego dróg. To nie pokąpana, bo odstawa musi być. Szydliwa dla kurażu, kaszanowy żółt. Sobota na stolówce trzeba rwać i pizdę. Czemu taka baba nie przebieraje tą noc? I choć się nie staram, mura zwiększa moją moc. Siusza to nie kąta, przez drogę skażeni. Ochroniarz już idzie, wypierdzielił mnie za drzwi. I ty, i ja, do drzwi, i ty. Puścił go, ale po to ten stan. Wyszło chyba, że jeszcze gorszy niż ja. Ostatnio gotówkę portfelę mam. A tamta przy kiblu nie była taka zła. Ale zróbmy to razem, bo wiem, że niektórzy z nas, z was znają ten tekst. Cichutko. Łysy nawalony przymarne śpi. Ostatnia dziewczyna zamknęła drzwi. Ochroniarza spotykam wzrok. On patrzy na mnie i przyspiesza krok. Leżymy przed knajpą, łysy nie śpi już. Daleko do domu na przystanku kurz. Nic nie wyrwałem kolejny raz. Może wąsy skończyć czas. Może ta baba nie przebieraje tą noc. I choć się nie staram, woda zwiększa moją moc. Susza to nie kompas, lecz mi drogę wskaże mi. Ochroniarz już idzie, wypierdziej, to jest normalna wersja. I czemu ta baba nie chce mnie na jedną noc? To nie kompas, lecz mi drogę wskaże mi. Ochroniarz już idzie, wypierdolił nas za drzwi. I ty, i ja, do drzwi, i twój knur.
Dziękuję, dziękuję. To było Kongo Bongo, do zobaczenia wkrótce, my tu jesteśmy, pijemy, wam polecam to samo. Buziaczki, papatki. Dziękujemy serdecznie. Jednocześnie chciałbym przypomnieć, że woda jest ciepła.